Halo, assalamualaikum teman-teman semuanya. Hari ini aku wis lapar banget. Ini tuh sudah sekitar jam 9. Aku masih belum sarapan. Ini aku bikin sambal orek sama nasi. Ini ada lauk yang kemarin, jadi tak angetin. Sekarang mau sarapan dulu. Sebelum makan, mari kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Jadi sedikit mau cerita ya teman-teman. Semalam itu adik kan habis panas kemarin beberapa hari, sekitar 2 hari. Panasnya sudah reda dan langsung jadi batuk itu nguiklek ngono teman-teman, nguiklek itu nggak bisa bobok. Jadi semalam aku juga ikut begadang, makanya aku pucet banget. Ini pun adik lagi bubuk. Aku wis lapar, sekarang aku mau sarapan dulu ya, sama ikan wader panas. Bismillahirrahmanirrahim. Karena adik Haikal lagi badannya nggak enak, jadi mimi asinnya full teman-teman. Ini aku sudah lapar banget, jadi mami seadanya. Lagi masak buru-buru, LPG-nya habis, dipasang susah tenang. Kena, alhamdulillah. Wah, kena teman-teman. Alhamdulillah. Ini aku lagi goreng tempe, pokoknya buru-buru banget ini. Ini aku bikin sambal goreng ya teman-teman. Dan ini ada tempe sebelah. Jadi ini adik Haikal ceritanya sudah bangun teman-teman, tapi alhamdulillah mau main sama Mbah Bu. Kemarin itu nggak mau sama sekali, sama ayah juga nggak mau, maunya cuma sama kakak. Berhubung ini hari Senin, kakak lagi sekolah, jadi alhamdulillah kok pinter. Soalnya badannya wis nggak panas, tinggal batuk aja. Semoga nanti setelah dikasih obat dan bisa sembuh teman-teman. Ngesak onek watuk itu sampai ngiklek. Dan ini aku juga masak sayur asem. Nah, ini masak sayur asem. Oke, alhamdulillah sudah matang teman-teman. Ini ada dadar jagung kemarin masih tak angetin lagi, ada tempe, ada sambal, ada ikan wader. Wes, sekarang aku lanjut mau nyuci. Cucianku sudah sih teman-teman, tinggal jemur aja. Cuciannya sudah selesai, alhamdulillah. Nah, nih. Cuacanya nih sebenarnya kayak asrep ngono teman-teman, kayak mendung. Nah, nih cuciannya banyak. Wes, sekarang tinggal mandi dulu. Soalnya kemarin aku cuman ngucek sedikit, ini pakai mesin cuci banyak jadinya. Nanti dilanjut lagi. Ini adik Haikal sebenarnya ngantuk teman-teman, tapi masih masak nasi, jadi takutnya nanti jeglek ya deh. Panas sekali di tempat kalian. Apakah ada yang sudah hujan teman-teman? Di sini belum ada hujan, jadi hujannya cuma 3 kali tok dulu itu. Terus ini benar-benar nggak ada hujan ya dek ya. Apa itu ya, beginilah teman-teman. Kemarin itu gak semalam apa dek, apa nggak boleh itu buah naga, pohonnya buah naga. Jadi semalam itu bubuknya paling sekitar jam 3-an teman-teman. Itu ada duri nih, jadi tak pijeti, tak kayak minyak kayu putih, minyak telan, hidungnya itu buntu, gerak-gerak ngono kuwi. Ngasakno aku, ya Allah ya Allah. Ya dek, panas ya. Iki wes mau bubuk dulu teman-teman ya. Pokoknya aku lanjut video selanjutnya insya Allah. Pokoknya aja bosen-bosen untuk kontenku. Bye bye.